Ebeneza uzibonile ozekene Ebeneza uzibonile ozekene Ebeneza uzibonile ozekene Ebeneza usibonile ozekene Ebeneza usibonile Indumiso 127 Indumiso 127 Psalms 127 safunda ivesi 1 sifunde 1 isilungu sifunde 1 isiXhosa sibe sesiyathandaza izwi likaThixo linamandla liyaphila liyinto yonke edingwa ngubani nobani ophila phezulu kwalomhlaba na kufuneke silifunde siliqiqe siliphile simcele uThixo asifundise lona asiqondise lona kwenzela uba siphile phezulu kwalomhlaba silazi Indumiso 127 bazalwane sifunde Indumiso Psalms 127 verse number 1 unalo iBhayibhile mzalwane ana iBhayibhile omzalwane nimfundiseni kodwa miyekeni amen ewumela ithi ke le yami iBhayibhile Indumiso 127 ukuba undikhoyo akayakhi indlu bafumana bebulaleka abayakhayo ukuba asaluswa ngundikhoyo isixeko malibonke igama lenkosi masifunde kule yesilungu unless the Lord builds a house the work of the builders is wasted. Unless the Lord protect a city, guarding it, sentries will not know good. Ukuba undikhoyo akawakhi umzi. Lithi iBhayibhile apha ukuba uThixo akawakhi umzi abazakhela wona bafumaniseka belala bephaphama. Ukuba uThixo akawakhi umzi abazakhela wona bayabulaleka. Laba bantu bazakhela without i-foundation enguThixo, labo bantu bayabulaleka.
isiseko sethu kwinto yonke esiyenzayo nguThixo. Umuntu lo udalwe nguThixo. Now lithi iBhayibhile ke namhlanje sizawulala sifunde nje le verse yodwa ukuba uThixo akawakhi umzi abazakhela wona bafumaniseka bebulaleka. Now ungasijongela ke ngokuzibonela uba kunje phezu kwalomhlaba kungoba kushiywe uThixo ngasemva. Ukuba uThixo akawakhi umzi, hayi ndiyakuxelela mina noba ngabonakala ngathi kuhle kangakanani, but ubuThixo akekho apho kuba khona ukubulaleka. Malibonge igama lenkosi. Unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. That is why namhlanje sibona kuqhawuka nemitshato kangaka kungoba uThixo akekho. Azebhlungu enye igame ndiva apha ekhaya elitsha kuthetha umuntu ongasiniswanga ongakholwayo uthi kuqhawuke imitshato 820 ngosuku oluyi-1. Qhawuke imitshato kwasayina kwathiwa iphelile ngosuku oluyi-1, 20 imitshato abe khotha ekhaya elitsha. Uthi othethayo ndishone abasindisiweyo ikhona phaya isayiniwe. Bazalwane nali ichiza lithi iBhayibhile ukuba uThixo akawakhi umzi, hey bayabulaleka abantu ngaphandle kwaThixo. That is why siphakamisa yena abesiseko somtshato, abesiseko sefamily, abesiseko sensizwa, abesiseko ububani uyazakhela without uThixo uyabulaleka lo muntu. Indumiso 127 verse number 1. Ukuba undikhoyo akayakhi indlu bafumaniseka bebulaleka abayakhayo. Oh Nkosi, yena lichiza bazalwane, nalichiza owasidalayo. Oh Nkosi yami, sengangamamezela nje nime phezu kwetaba ndithi wozani nonke nalichiza ngoba ububani uyazakhela without God. Uyabulaleka lo muntu, uyabulaleka lo muntu. Sesifuna abantu abazakuncamayo ngokubathi mina ndifuna uThixo, ndifuna uYesu. Kwinto yonke endiyenzayo mandi-involve yena. Kuko konke nje into yokuphila, ukuphila kwami bakujikelezwe nguYesu. Ngoba ububani uyakha without God. Noma ngabonakala ngathi isithathu sakhona sihle kangakanani manje, kodwa izathi siyiphakama iphephela kubonakala uba ayinaThixo leni into. Oh Nkosi yami, ukuba uThixo akawakho umzi bayabulaleka bazakhela wona. Abantu namhlanje baxakiwe, abanye baxakwe ngabayeni babo, abanye baxakwe ngamakhosikazi wabo, abanye baxakwe ngabo. Umuntu axakwe nguye nje uba yemani kutheni ndinje, kutheni mina ndingafani nabanye abantwana, kutheni mina ndingakwazi ukuzilawula, kutheni mina ndingakwazi ukuzinqanda, ndingakwazi ukuziqoqa, ndingakwazi ukuzithiba. Udinga uThixo. Ububani uyakha without God. Uyabulaleka lo muntu lo.
uyabulaleka. Nathi sawufika evangeleni sixakwe sithi ayasibangula inkosi yamakhosi, ayasibangula. Namhlanje simile sithi bo, Nkosi yami, izani ngoba uThixo Indumiso 127 ukuba undikhoyo akayakhi indlu. Bafumaniseka bebulaleka bayakhala. Ukuba uThixo akasigcini isixeko asigcinwanga nguThixo, balala bephaphama abantu, balanda izinto kude ezizabakhusela xa belele. Kodwa uba uThixo ukho, awudingi mafutha, awudingi isiwasho, awudingi ioyili natyiwa, ngoba uThixo ukwalusile. Ukuba uThixo akasigcini isicelo, bayabulaleka abantu. Uyabona ukuthi kwakukhala isikhova, intaka njengaboniyo nangamehlo nje, intaka engabo ithi hu. Vele uqonda uba namhlanje awuzulala, kukhala isikhova ngakwami. Kodwa nxa unoYesu bazalwane, hayi, uhambe kade ukhathali manje, ngoba ukhona obaziyo, ongalaliyo, ongozeliyo, ongumgcini wempilo zethu, ukuba uThixo akayigcini intombi ixakana naye. Uba uThixo akamgcini utata uxakana naye. Azibuza imibuzo ngomso, bendingenwe yintoni? Hayi, uphithwe kuba unaThixo. Ngoba uThixo bazalwane, liBhayibhile liyasiqinisekisa, asomntu lothetha ngamazwi kaThixo la, ukuba uThixo akawugcini umzi. Bayabulaleka abantu, balanda amafutha. Uthi uyajonga naphezu komnyango omzini, kunominqamlezo emnyama, kubhalwa ngensisi engaziwa zithathwa phi, ngoba kudingeka uThixo kweli khaya. ubuthixo ubundikhoyo akasigcini isixeko bayabulaleka. Unless the Lord build a house, the work of the builders is wasted. Basichithile abantu imali ezishushu ekubonakala ufana bazi-investile, babekele abantwana babo bahambe bayolanda izinto kude. Ukhona uThixo bazalwane, wamkela uYesu ukufumana igunya. Holy Spirit, uyabona nxa sihlabelela ingoma, sihlabelela ingoma sithi usibonile, usigcinile, Ebeneza siyabonga, kungoba simbonile uThixo esithwele madakatyini, ehamba nathi, edlula nathi, sambona uThixo. Ukuba uThixo akawakho umzi, bayabulaleka abazakhela wona. ubuthixo akasigcini umzi, balala bephaphama, bayakrwitshwa abantu, badliwa zilahmana abantu, othikoloshe bayazenzela ebantwini, impundulu zenza unothanda ebantwini, iziqalekiso ezathethwayo ziyabalandela. Kodwa kwafika uYesu kuqhawe iziqalekiso, ufuduke othikoloshe, uhamba impundulu, uhamba abathakathi, ngoba uThixo ungumdali wethu. Bendlula nje kwelo lizwi bazalwane, lifuna sabelane nje ngalo mazwi nje kambalwa. ubuthixo akawakho umzi, bayabulaleka abantu. ubuthixo akasigcini isixeko, balala bephaphama, bayalimazana abantu. Uve kulilizwe kuthiwa ye zangena inkomo kwanobani, kwangena i-20 yonke, kwangena i-15 yonke, kulilizwe kuthiwa lililililililili, ngomsuve kuthiwa umhlabile wamdubula wambulala. Ngoba ubuthixo akawakho umzi, bayabulalana abantu. ubuthixo akawugcini umzi, bayalimaza. Hayi bazalwana, sontsomi le,
asitsomi le asenzo kukangaphi nive kuthiwa hey wayengeve emlobolile lamfana lamntana kodwa uthi yeva kuthiwa umhlabe wambulala. Kukangaphi sibona ve kuthiwa udliswe inkosikazi yakhe yamdlisa ichef ethi uzama makamthanda wasuka wambulala. Nansi aphilele khona ubuthixo kawakho umzi bayabulaleka abantu. Ubuthixo akasigcini isixeko abantu badonsa nzima. Hamba uve kuthiwa nanko kukho bani kuthiwa hayi wavusa ibani nawe sowuleqapha. Hayi awudingi kubheka eNigeria mntwana kaThixo kodwa udinga ukuthandaza uzithathele inkosi njengomsindisi ikusize endleleni. Holy Spirit. Holy Spirit. Yini mongcwele kweinsuku zokugcina sokufuneka abantu abangazuba nankani. Sokufuneka abantu abangazukwazi cawe kodwa abantu abazakwazana noYesu. Sokufuneka abantu abangazuphaphela yonke into le kodwa basuke bandwebela ubukumkani baphezulu. Sokufuneka abantu abazawuvumela izwi athi bawo ngenxa yokutsho kwakho bathethe amazwi njengoPetros efikelwa nguYesu entathakusa sokusisa bengafumananga nto elwandle kodwa wathi khawuphose. Wathi ngenxa yezwi lakho ndakwenza nje. Kufuneka abantu abazawuthi ngenxa yobalizwi. Holy Spirit masihambe siye ecaweni bazalwane ngomso. Kodwa ukuhamba icawa kusiza umuntu ungenayo uKristu. Ukuhamba icawe zibasearcha nje imali abantu nangoko icawe zibagqibile abantu icawe. Alithi kurongo uba necawe kodwa yezi bagqibile abantu icawe manje. Sibashiye benjalo. Masambeni siyokhonza abantwana bakaThixo. Ubani nobani angayi ngenjongo yokubheka ecaweni nje kodwa yena engqondo ethi bawo siza impilo yami tshintsha isimo sami. Tshintsha isimo sami. Ndingahlali ndilapha kuba kufunda incwadi yamaKorinte chapter number 5 verse number 17 ethi ubani kuKristu Yesu usisidalwe esitsha ibonakale lonto. Balibonke igama lenkosi. Indumiso 1:27. Unless the Lord build a house, the work of the builders is wasted. Ukuba undikhoyo akayakhi indlu bafumana bebulaleka abantu abayakhayo. Masihambe siyolala ke bantwana bakaThixo ngomso sihambe siyokhonza. Kodwa ikhona indoda yaphezulu enamandla wonke. Ayacinywa amacala wethu. Lento iyinene bantwana bakaThixo iyinyaniso. Lento siyishumayelayo esiyithethayo asontsomi bazalwana asontsomi. Isimo somuntu siyatshintsha but akutshintshi nje noba kutshintsha ovumayo. Kutshintsha ovumayo. Sondilani zo Sondilani zo
Sundelane, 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 Tanganani, Sundelane, Sundelane, Tanganani, Sundelane, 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 Tanganani, Sundelane, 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 Tanganani, Sundelane, Sundelane, Tanganani, Sundelane, Sundelane, Tanganani, Tanganani, ubuthixo akawakho umzi abazakhela bona bafumaniseka bebulaleka. Ubuthixo akasigcini isixeko abasigcinayo bayabulaleka, balala bephaphama. Kodwa khona indoda yaphezulu engalaliyo engozebile, engumsombululi wezinto. Khona uma ngakekho kanti ukhona, u-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphelo, owadala izulu nomhlaba. Sakhala isitheko sika-Elisha sathi nabo abantu bezasilimaza, wathi u-Elisha khawumvula amehlo abone uba mkhulu ongakuthi kunalowo sezweni. Sundelane, Sundelane, Sanganani, Sundelane, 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 Sanganani, Sundelane, Sundelane, Tanganani, Sundelane, Sundelane, Tanganani, Sundelane, Sundelane, Tanganani, Sundelane, Tanganani. Masilaleni bazalwane, siyambulela uThixo ngezwi lakhe nanamhlanje.
ubuthixo akawakho umzi, bayabulaleka abantu. Ubuthixo akasigcini isixeko, balala bephaphama. Umuntu uyaxakwa nguye. Kutheni ndinje? Xakwe nguwe, ngoba ndixakiwe ndim ngoku. Kungoba kudingeka uThixo. Kutheni mna ndingafani nabanye abantu? Kutheni ukwenza kwam kuloku kwakhalisa abantu? Kutheni mntu ekhala ukuba uThixo akamakhi umntu wakhe? Uyalibulaleka lo mntu. That is why nxa ufunda incwadi yamaGalati chapter number 5 uzawufika ufumana into ecacileyo phaa uba xa sowufumene uThixo, wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi, ufumana uHoly Spirit, then kutsho kuvele ke ngoku iziqhamo, ukwazi ukuzinqanda. Ukwazi ukuzinqanda, kukho into eza kubamba. That is why ethi uPostile Paul xa kethetha ndifuna ukwenza okurayithi ndibone okubi kusondela phaa ndikunqobe, ngoba kukho into endibambayo. Zisiqhamo esi ezisuka uHoly Spirit, i-self-control, ukwazi ukuzibamba, ukwazi unqanda, ukwazi ukuthi hayi kuwe. Uthi ube nothando, uthi uba unenzondo, ubazonda abantu, ungenaxolo. Ufika ube nepeace nabantu. Ube noxolo man, ube noxolo. Futhi uvume umxolele nyani ngoku umazi uba lo mntu wandenza into ebuhlungu, ngoba sisiqhamo esi esifike savela kuwe ngenxa kaHoly Spirit. Esinye sesiqhamo ke ngoku uba nobubele nxa ufumene umoya oyingcwele. Nxa ungumntwana kaThixo ukholwa, uba nobubele. Uyabona esi sokuvimba ubosaba sesikaSathane isiqhamo. Lebo uzazi wena nje sisiqhamo sikaSathane esi. Because esikaThixo esiza nomoya oyingcwele simenza umuntu abe nobubele, kindness. UbuThixo kawakhi kumzi, bayabulaleka abantu. Uba kasigcini isixeko, once wazithathela uYesu njengenkosi nomsindisi, your life will never be the same. Thetha mna ngomuntu osindiswa nyani mna. Thethi ngomuntu ozokhi yafakela inyawo, elinye inyawo naliya ngaphakathi, elinye inyawo naliya ngaphandle. That is why wakhala wathi umntwana kaThixo, kwawude kube nini nimbaxa? Kwawude kube nini nimbaxa? Masihambeni siyolala ke bantwana bakaThixo, simbonge uThixo ngomso, sihambe siye ezikonzweni. uThixo abe nathi, asifihla, silondoloza, sigcine. NgoKristu iNkosi uJesu waseNazaretha siyabonga kakhulu. Amen. Ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni. Ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni. Ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni. Ivangeli elasikhulula ezonweni. Ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni. Hilo Ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni.
ivangeli ilo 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 ivangeli ilo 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 bazalwa ilo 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 hey ilo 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 ivangeli ilo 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 ivangeli ila kuthala ila sikhulula ezulweni ilo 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 ivangeli ilo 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 ivangeli ilo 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 ivangeli ila kuthala ila sikhulula ezulweni ilo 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 bazalwa ilo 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 ivangeli ilo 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 ivangeli ilo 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 bazalwa ilo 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 ivangeli ila kuthala ila sikhulula ezulweni ila sikhulula ezulweni ilo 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 bazalwa ilo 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 ivangeli ilo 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 bazalwane ilo ilo ivangeli Nadiana silibona amehlo izulu ekhaya la lapho Nadiana silibona amehlo izulu ekhaya la
Abo. Nandiana. Nandiana. Silibona. Amesho. Isuli kaya labe. Isuli kaya la. Abo. Lobo so kumula. Nandiana. Nandiana. Silibona. Amesho. Isuli kaya la. Isuli kaya la. Abo. Lobo so kumula. Eye chintaba. Eye chintaba. Ipelela. Ipelela. Eye chintaba. Eye chintaba. Ipelela. Ipelela. Nandiana. Nandiana. Filibona. Abeso. Isuli kaya lami. Isuli kaya lami. Abo. Eye chitaba. Eye chitaba. Ipelela. Ipelela. Eye chitaba. Eye chitaba. Ipelela. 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 Azula zule. Azula zule. Hayi wayekhupha icawu yana tu.